Бур ӝытэн! Эфирын нимысьтыз Вормон нуналлы сӥзем адӟытонмы. Студиын Александр Бикузин. Ижкарын йылпумъясько Вормон нуналлы сӥзем ужрадъёс. Берпуметӥез ужрад — салют — та минутъёсы Иж тымет вадьсын ворекъя. Нош кутскиз ваньмыз вазь ӵукна. Мылкыд карисьёс, туэ соос туж трос вал, нырысь ик вуизы ялан ӝуась тыл доры. Геройёсты данъян монумент доры сяська керттэт понӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв но. Дано батыръёсты сяськаосын буре вайыса, черодэн-черодэн йыбырттӥзы ожысь но фронт мышкын тыршем ветеранъёс. Куд-огез ялан ӝуась тыл доры Быдӟым ожын бырем чыжы-выжыоссылэсь туспуктэмъёссэс вайизы. Елизавета Алексеева но Ия Ившина сузэръёслэн атайзы Андрей Вахрушев войнае 1942-тӥ арын кошкиз но ивортэк ышиз. Вить ар утчамы, шедьтӥмы, шедьтӥмы Белоруссиын могилазэ. Со быриз, ожмаськиз со, вот 46-я тут стрелковая дивизия. Туж ветлэме потэ отчы, Белоруссие, мыно шуконо. Белоруссие сузэръёс куартолэзь пумын мыныны малпало, но шаерысь мукет улӥсьёсын ӵош Быдӟым ожысь вань геройёслы йыбырттыны, тау карон кылъёс вераны арлы быдэ ялан ӝуась тыл доры лыкто. Тросгес калык, валамон, люкаськиз Вормон нуналлы сӥзем парадэз учкыны, нош со зэм но адӟымон ортчиз. Туэ отчы 1500 котыр ожгарчиос пыриськизы. Пушкин урамтӥ ортчиз пӧртэм пумо техника но. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Ижкарысь парадэз учкыны нырысьсэ дыртэ Минзариповъёслэн семьязы. Шор площаде вӧлмышъякуз вить аресъем Аня анай-атайзэ трос юанъёсын ёртэ. Нылашлэн ваньзэ тодыны тыршись синъёсыз песянай-песятайёслэн гадь вылысьтызы данъетъёсты синйылто. Мар понна медальёс, мар со война, пичи ныллы валантэм на. Ми валэктӥськом, мед со гажалоз тани пересьёсты. Но ултӥяса медаз учкы соос шоры, что соос пересьёс ини отын, мед валалоз, что соос война пыр потэмын, сыӵе шуг-секытъёс пыр потэмын, чтобы ми али таӵе югыт дунне вылын шумпотыса мед уломы шуыса. Салкым куазь шоры учкытэк, парадэ туэ азьвыл аръёслэсь но уно калык люкаськиз. Строен вамышъямлэсь чеберлыксэ, ожгар техникаез учкыны лыктэмъёсын Пушкин урам быдэсак тырмемын вал. Куд-огъёсыз ужрадэз умойгес адӟон вылысь писпуос вылэ но тупизы. Парад кутскиз барабанэн шудӥсьёс бордысь. Соос бӧрсьы ини кыстӥськизы пӧртэм ведомствоослэн подразделениоссы. Соос сямен ик ивмыт ортчизы вуоно ожгарчиос, егит кунгожчиос, егит лётчикъёс. Ожгарчиос бере вырӟиз ини автомобильёсын колонна. Ож вакытысь но туала ожгар техника. Нырысьсэ парадысь адӟыны луиз зенитно-ракетной «Тор» комплексэз. Война вакытэ ужамзэс возьматӥзы Удмуртиысь предприятиос но. Котьку сямен, «Катюшаысь» вормон понна залпъёс. За Родину! За Победу! Залп! Быдӟым Вормон нуналлы сӥзем парадын 600 адямилэсь огазеям хор. Хор улсын вальс, сюлэмез бугыртытэк ӧз кельты. Котькуд ветеранлы та парад ортчемзэ тодэ вайытэ. 10 аресказ войналэсь шӧмзэ веръяз Нина Буркова но. Туннэ солэн син азяз пуксе атаез. Туннэ вуиз повестка, ӵуказе сразу забрать каризы. И 6 месяцев пытсэ ранить каризы но, отчы кельтӥзы но, тебя подберут, шуиллям. Табере чисто музъемен согиськем со но, этот, 6 месяцев по госпиталям лечиться кариськыны весь, али но туннэ ук син кинле потэ. Парад бырем бӧрсьы но калык гуртаз бертыны уг дырты, шулдыръяськон азьланьтӥське. Котькудӥзлэн кияз сяськаос. Кин ке сое дыртэ нуыны ялан ӝуась тыл доры, нош куд-огъёсыз кузьмало ожысь но фронт мышкын тыршем ветеранъёслы. Бабушка, здоровья вам ещё. Вот вам тоже цветочек. Будьте здоровы, счастливы и радуйтесь жизни. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тужгес но бадӟым колонна парадын кылдытӥзы «Бессмертный полк» акцие пыриськисьёс. Со нырысьсэ куинь ар талэсь азьло Томскын ортчиз, бӧрысь вӧлмиз быдэс кунын. Дорамы геройёслэн туспуктэмъёсынызы котькуд ёросын ортчизы. Кияса ёросын акцие 200 пала улӥсьёс пыриськизы. Кияса ёросысь оже 3000-лэсь ятыр адями кошкиз. Ӝынызлэсь тросэзлы Вормон нуналэз пумитаны ӧз кылды. Котькудзэ ож бусыын бырем солдатэз ивортэк кышемъёсты буре вайыса, татын кыкетӥ арзэ ини «Бессмертный полк» акция радъяське. Ми эшъёскиськом, что соос милемын ӵош берыктӥськизы, милемлы улыны юртто, милям асьсэлэнъёс тӥни родняоссы вайылӥзы. Но ещё лэсьтом на ай, шуо тани. 88-ез без вести пропал, али тани туж Кузнецов, туж бадӟым уж нуэ, тӥни асьсэос пырало ини табере. Кызьы ай со сайт шуиське, нимзэ вунэтӥ сайтлэсь интернетын. Долг памяти, долг памяти. Отысь шедьто. Ми туж мылысь-кыдысь, именно оскыса, кулэ уж шуыса лэсьтӥськом. И лэсьтом на ай. Быдӟым ож котькуд семьялэн историяз пытьы кельтӥз. Геройлыко чыжы-выжыослэн улонзы ожмаськемзы пумысен тодэ ваёнъёсын. Но тросэз семьяос 70 ар ортчыса но песятайёссы, чужатайёссы сярысь ивортонъёсты ӧз на шедьтэ. Та дядяез но мон кытын воеватьтэмзэ но уг тодӥськы, мон тодӥсько, что со 41-тӥ арын кошкиз, и со без вести быремын. Солэн атаез но быриз, атаезлэн братъёсыз но, и аслаз родной братэз но, со мынам огназ берыктӥськиз. 50-тӥ арын бертӥз ай со, Дальний Востокын, Япониен и Кореяен служитьтыса. Ожесь но ужесь ветеранъёслы лумбыт пӧртэм ужрадъёс чакламын вал: концерт возьматонъёс, пумиськонъёс, вераськонъёс. Аригес вал кадь дыр, ветеранъёслы бадӟым залын но инты ӧз тырмылы, нош али пукон радъёс шеремемын. Дыр шӧдытэк ортче. Не пойму. Вроде 50 арес озьы луи нормально. А сэре ӧй ни вал, ма куд-ог ортчиз. Тӥни Восточной Пруссиысен. Ван кари, кыктэтӥзэ раниться кариськи. И демобилизоваться кариськи через 7 и 3 месяца. Кияса ёросын туннэлы ожесь ветеранъёс вить кузя гинэ ини. Но ваньзы ёрос центре вуыны ӧз быгатэ. Соосты сӥлы каризы нимысьтыз доразы вуылыса. Сергей Касаткин, Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Бессмертный полк» акция тужгес но паськыт ортчиз Россилэн шоркараз, Москваын. Горд площадьтӥ 150 сюрслэсь трос адямиос бырем ожгарчиослэсь туспуктэмъёссэс нуизы. Акция бадӟым парадлэн одӥгез адӟымон люкетэз луиз. Нош стройын 16 сюрс ожгарчиос вамышъязы. Туэ нырысьсэ вӧзазы мукет 10 кунъёсысь солдатъёс но султӥзы. Москваысь Горд площадьын ортчем парадэ учкыны вуылӥзы улосчиосмы но. Та парадысь адямиос адӟыны быгатӥзы Россиысь тужгес но выль техникаез. Таиз парад тодэ кылёз на соин, та арын нырысьсэ ортчиз минута молчания. Сое ялӥз Россия президент Владимир Путин. Мугор ютыр-кеюр луэ, куке дортӥд ортчо танкъёс, куке дортӥд ортчо асьмелэн ожгарчиосмы. Быдэс Россия калык но данъяське сыӵе бадӟым но кужмо армиямы та дырлы вань шуыса. Нош Вотка ёросысь Перевозной черкогуртын туннэ ялан ӝуась тыл ӝуатӥзы. Татысь войнае 800 адями кошкиз, ӝыныез ӧз берытске. Та туж ӧжытэз, мае ми лэсьтыны быгатӥськом батыръёсмес вунэтонтэм понна, шуизы гуртоос. Вормон нуналлы мемориал доры нимысьтыз чагыр эстӥськон кыскизы. Шаерамы Перевозное нырысетӥез гурт луиз, кытын ӝуатӥзы ялан ӝуась тылэз. Ачиз мемориал выль ӧвӧл, сое ог 30 ар талэсь азьло лэсьтӥзы. Ялан ӝуась тылзэ ӝуатъязы бадӟым нуналъёсы гинэ. Табере война вакытэз тодэ вайытӥсь тыл котькуд нунал ӝуалоз. Кӧняез шаерын улӥсьёс понна ялан ӝуась тыл одӥг гинэ инты луэ войнаын бырем ивортэк ышем чыжы-выжызэ буре ваён понна. Соосты чиданзы бырытэк утчало поисковикъёслэн отрядъёссы. Выльысь выль ним таяз радэ вазиськыны куро Якшур-Бӧдья ёросын улӥсьёсты. Утчало 1901-тӥ арын вордӥськем Максим Михайлович Кожевниковез. Войнае кошкемын Якшур-Бӧдья военкоматысь. Удмурт анайлэн данэз. Пичи Пурга ёросысь Миндэр гуртысь Парасковья Коростелёва 10 пинал будэтӥз. Сизьым пиоссэ Быдӟым оже басьтӥзы, витез соос пӧлысь ӧз берытске. Котькуд Вормон нуналэ Коростелёвъёслэн бадӟым семьязы Пичи Пургае люкаське. Черкогурт паркын анайзылы Парасковья Николаевналы сӥзем пу скульптура интыямын. Удмурт анайлы, Коростелёва Парасковья Николаевналы, чукъёс, тӥни чукъёс, сизьым братъёслы, войнае кошкемлы. Фашистъёсын ожмаськон Парасковья Коростелёвалэсь тужгес но дунозэ нуиз, пиналъёссэ. Огзы бӧрсьы огзы кошкылӥзы, вылысьтыз вылаз куинь сэрго гожтэт вуылӥз. Пересь мемеймы весь бӧрдоз вал. Кыкен-кыкен пиоссэ Григориен но тани Олексаненэз ӵош келязы. Кӧня ке улса опять Кузьмен, Васенэз келязы, кыкен-кыкен пиоссэ келязы. Кыӵе секыт вал пересьмемезмы. Яша агай но, Мишамы но, соос школаысен, школьной скамья сьӧрысен кошкемын. Вить будэтэм пиосыз быризы, но анайлэн сюлмыз чидаз. Ож бырем бере ни куатетӥезлэн, десант ожгарчи луыса служить карись Михаил Коростелёвлэн, парашютэз ӧз усьтӥськы. Куатетӥ пизэ ыштэм бӧрсьы Парасковья Николаевналэсь тазалыксэ шимес кайгу лябӟытӥз. Со бӧрсьы со кема ӧз улы ни. Геройлыко анай оже ветлэм пиосыз сярысь Коростелевъёс тодонъёсты юн утё. Эскерон-утчаськон ужъёс ичиен ке но емышъёс вайо. Вормон нунал азьын гинэ ӟеч ивор шараяськиз. Коростелёв Кузьма Александрович тоже без вести быремын шуыса гожтэм вал, но али ми тодӥм, что со всё же вылэм концлагерын. 20 октябре 1943 арын бырем. Секыт ужъёс ужаса, это, пороховой завод кыӵе ке отын вылэм, Зигбург, германский, немецкий городын. Туннэлы Коростелевъёслэн семьязы быдэс Россиын пазяськемын. Чыжы-выжыоссы уло Тула улосын, Беларусь Республикаын. Берпуметӥзэ ӵош люкаськылӥзы ог сизьым ар талэсь азьло. Миндэр гуртысь огез урамлы Коростелев вынъёслэсь нимзэс сётон ужрадын. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пыд вылысь погыртӥсь жадён, сиемпотон, уйвӧтын гинэ сакыр, шудо пинал дыр. Туннэ но та тодэ ваёнъёс синкылизэс потто ожлэсь кышкемыт нуналъёссэ фронт мышкын чидам адямиослэсь. Бӧрдэме мынам потэ. Дядялэсь мон тямыс арес кылӥ, мар-а, 40 нунал гинэ нуизы. Собере курпуме васькыса, отын скал бертозь пуки ини. Собере одӥг пересь шуэ: «Дядя, оймаськод-а ни но, шуко, бертоз ини но». «Уз пе бер ни со», шуэ. Тодэ ваёнъёссэ Александра Яковлевна Бусеевалэн синкылиостэк верамез уг луы. Пичи мугорез вирӟыктытозь зырась дэра мешокъёслэсь вурем-дэрем, пот нянь. Уйвӧтъёсаз гинэ но сакыр, песок, кампет сярысь малпаськыны ӧз ик дӥсьты. Туннэ война йылпумъяськем дырысен 70 ар тырмиз. Александра Яковлевна укмысэтӥ куартолэзьлы тужгес чебер дэремзэ дӥсяз, ӝӧк пуктӥз. Матысь дыре сое ӟечкыланы нылпиосыз вуозы. Нылпиос умоесь, нылпиос умоесь, умоесь. Ческыт табанен чай сьӧрын соос ӵемысь быдэс семьяенызы люкаськыса, кема вераськыса пуко. Екатерина Николаевна но Сергей Дмитриевич Ложкинъёс война вакытэ будэмын, кыкназы ик фронт мышкын тыршемын. Тужгес ческыт сиён — кынмем картошка. Мемей толалтэ мон олокытысь куас вае вал но, куасэн монэ адямиослэн бакчаысьтызы шунды бергась модосэз кораса изэ вал. Собере мон весь бӧрдӥсько вал, сиеме потэ шуса но. Собере вукоез нюлыны, тазьы вуко борддорез нюлыны ветлӥськом вал но. Война вакытысь кышкемыт суредъёсты вунэтыны уг быгаты Анастасия Николаевна Волкова но. Туэ солы 82 арес тырмиз. Со узыр песянай ини. Туннэ со но быдэс кунэн ӵош тужгес но дуно но дано нуналэз, Вормонэз пусъе. Война пе дугдӥз, 45 арын вал со. И поездъёс васько, ми адӟиськом ни, весь флагъёсын но, война дугдэ. Со быдӟа плакатъёс гожъямын вагон борды. Конечно, шумпотэ. Ура карком ни. Тӥни сыӵе дыръёс вал но. Шудо кадь потӥсько. Тани внуке вань, внукъёсы, внучкаосы, а нылы кыле, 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 сяська кадь, ӧне. Чебер улком. Тау Инмарлы. Та быдӟа улыны быгатэм понна. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кӧня улон сюресъёс уретэмын вал войналы луыса, кӧня малпанъёс ӧз быдэсме, кӧня кужым сётэмын вал Вормон нуналэз ваён понна. Туннэ улӥсь адямиос понна войнаен, Вормон нуналэн герӟаськем котькудӥз ивортон зарни чотын. Можга ЗАГСын но соосты утьыса возё. Отысь ӧнерчиос веразы, 1945-тӥ арын Вормон куартолэзе Можга ёросын 10 семьяос кылдӥзы. Война аръёсы но война бырем бере кузпалъяськыны мылкыд карисьёс сельсоветэ мыныса огшоры гинэ гожтӥсько вал. Ӵемысь нылпизы вордӥськем бере ини. Асьсэзыз гожтӥськисьёсыз ми шедьтыны ӧм быгаты ни, тросэз соос улонысь кошкемын ини. Но тодӥмы ӧнер сельсоветын гожтӥськем Пахомов кузпалъёслэн сизьым нылпизы вордӥськем шуыса. Вераны кулэ, туэ куартолэзьысен Можга ЗАГСын кузпалъяськемъёс одно ик синпелет доры вуо, со Быдӟым ожын бырем Сидоров вынъёслы сӥзем памятник. Таӵе ӵектонэн потӥзы ЗАГСын ужасьёс. Быдэс ар ӵоже быдӟым подвигез тодэ ваён одӥг нунал со туж ӧжыт, малпазы ЗАГСын ужасьёс. Соин таӵе ӵектонэн потӥзы. Туэ Ижкарын Вормонлы сӥзем туж трос пумо ужрадъёс ортчизы. Кузебай Герд но Калашников нимо музейёсын гинэ ог дасо пӧртэм адӟытонъёс ужазы. Мылкыд карисьёс фронтысь открыткаосты лэсьтӥзы, война вакытысь кырӟанъёсты гожъязы. Куазь ӧз люкеты спорт ужрадъёсты ортчытыны. Котьку сямен бызьылӥсьёс быдэс дунне вылын ожъёстэк улон понна эстафетаез ортчизы. Валамон, котькытын туж трос площадкаосын чузъяськизы кырӟанъёс, нош 13 часын вань люкаськемъёс гурак кутскизы быдэстыны одӥг кырӟанэз. «Катюша» огазеяз быдэс Россиысь вань каръёсты. Расцветали яблони, груши, поплыли туманы над рекой. Та тодмо кырӟанэз оло нош быдэс кар быдэстӥз. Со чузъяськиз йӧскалык музей котырын. Ратон та азьын вань озьы «Удмуртия но Россия, даёшь Катюшу» нимо акци борды итӥськиз. Кырӟазы ваньзы: пичиос но, егитъёс но, быдэ вуэмъёс но. Ми сюмсиысь «Катюшаез» кырӟаны, шумпотыса. Ми тау кариськом ветеранъёсты, туж гажаськом ми соосты. Туннэ мон туж шумпотыса лыктӥ татчы кырӟаны «Катюшаез», вань ветеранъёсты тодэ вайыны, соослы тау карыны та шулдыр улон понна. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз Вормон нуналлэн 70-тӥ юбилеез. Эшшо одӥг пол ӟечкыласько тӥледыз бадӟым нуналэн. Нош выльысь пумиськом пуксёнэ, иворъёсын адӟытонмы эфире потоз 20 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.